Cancel cancel selamun no, bor Arab lang. Arab to bor. Deptabariu payment karon hangke sini bukuk sumuti sumuni beleke bini sori hamya kasia bini khaklabo tumor kotor mang tongmani bagai abono sung help khanin hnyai oro phailajak sini kumulung unit ni hoite sung bono je khokchu je mamani tak bwsarniago sung abo rani phaijak bokhoto bisna klajak onek din ungkha aboni boibor rang puisa kwrei operation khlaimia abon bagino sung je mansak jena kisa je chukti laikya abon bagi yapran bagi sing oro phailajak hambai chini media person no jeng oro phaimani hangkai chini parani no angbo ojagani local no depta parani khoroksa hangkai chini parani no khoroksa ani bagini je parani tei om haikalayo hangkai tabuk bo bisnao klaijak sori hamya bini breast tumor ungjak bono kisa misa jeng chuba churo laya nahni phailaimani hangkai tabuk je khagnang bini account number re dekha hangkai kisa misa hambai sini srang jati sini media person no tini tangi hambai mar khangkai sekang bose sara Tripura o Tripura sarok ni jengjal no bongni bisingti no kaham hamya bipod dukhu kosto no hunugui o dofhano tabuk thanchan digi utlang tongmani sicharmani boni bagise belaike chini media rong no hambai marugrao kokhai tini jengoro khumlung Tripura motha YTF khumlung unit ni sodosyo rok tini o jagao bukhukjuk Deptabari Jirania khola bini sumoni bukhuk bini khaklabo je tumor kotor mangai bemar hamya manjak tongkha bo kathang tongnani muchungoi sorirok naijaknani omhai muchungoi khao tongphano rangri krini bagai sini bororok naijagoi maya haino sititini tui bono kisa subaile nhnei phailaimani si kokhai obo je ang rang ganang hnei ani byaktigoto chubanani hni phaimani ya tini chung chini unit ni jono 5 10 20 omhaike khanglaiye chung bono boyos bo kom kho taise samung jekono bini bwsabuti rok chirang naikoli tidulnani jora kho boni bagino chungbo dukhu nangjak ja parisak ja mantui thohindi doctor thangrop chimpano chukthung hnei laina phaimani si chung actually khub bkha kosto nanglayo omhai chuba chuni laibumarangno muito khaikya hangkai chung first sini agi tabukto Tripura mothani EM agi first bo media kok Tripura tongphruno first Tripura hawo kuna bepakno omhai chuba chuni bagi pisar jagai tebo jak nangai chin Tripura sarok maya nang chuwa mani jora boni bagani media rangno bai kham omhai bising bagai tebo tiklaitung jeng bini bagai ang koyo obono bukhuk omhai kwbangma bigra kwbangma sugya dosha sontao klaijak bukhuk rokno chini Tripura hasteo kwbangma rang ganang chini takhurok tongo borokna ani bisingte ang kaisa অনুরোধ khayo ang kaisa kobogo borokno bisik kwbang manya phano kisisa phano bini manya phano kisisa phano bini account number rkhai bini account number phan danani bagai ang koijau jeng chini chuknai chini sinai chini krung bororok omhairok subaya hangkai chini future chini generation tebono klok thanai kya jeng saimano laibumano to tai sanani kogya sara Tripurani jotto sikla chalai hoite bora hoite bebakno chini laibumano siu saimano aborokno sanani nang muchungjagliang saimanoi jahate o jagok kisasa pano chuba phainani bagai sang অনুরোধ khayo chini Tripura sa
दफारकनो हामबाय सोंनो जतन चुबा जाथों होनो Bisa bung tamo. Mama. Sini deh. Sumuni.